Tikulandireni ndi manjawiri programu thelalo ya kandimverere. Timakamba motsindika kandimverere anakanena za m'maluwa. Chifukwa timafuna kuti inuyo mukhalepo penepopo mumve tchutchutchu wa mmene nkhani zikuyendera. Dzina langa lomwe lija Del Sandrum. Programu ya kandimverere limakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana, nkhani zokhudzana za ndale, nkhani zokhudzana ndi mpira umene, nkhani zokhudzana ndi zachuma, nkhani zokhudzana za malonda, komanso ulimi, nkhani zokhudzana ndi nkhondo limandikatangale mdziko muno. Ndiye monga timachitira nthawi zonse sinikhala ndekha ndimakhala nayenso mzanga Chawezi Banda. Tikulandireni bambo Chawezi programu ya thelero ya kandimverere. Ndathokoza kwambiri Deus. Timanena phokoso lochepa koma mfundo zochuluka nchifukwa sitichulutsa gagandiwa. Timapita straight ku nkhani zimene nazo. Lero ndi nkhani zambiri komano nkhani mwina imene padakali pano aliyense akulankhula ndi nkhani yokhudzana ndi msonkhano waukulu wa chipani cha UTM umene unachitika kumathero kwa sabata yathayi. Kumene taona Dr. Kabambe akukhala tsopano mtsogoleri wa chipani chimenechi kutenga udindo umenewu kuchokera kwa imwe ali mtsogoleri wa chipani chimenechi kalekale malemu Saulus Claus Chilima. Chawezi zakudabwitsani? Zosadabwitsa kwenikweni kuti zayenda chonchi. Sizidabwitsa kwenikweni ife chonena kuti zimadziwika, zimaoneka kuti zikulowera umenewo ngati kuti adachita chokonza. Zimaoneka ngati kuti adachita chokonza kuti ziyende choncho. Komano tikozonena kuti kukonza kwakotani wonena kuti kunaitina ndi aspirants okwanira 4. Yes. all samanga campaign. The playing field was actually leveled. Yes. Ndi kukonza wewe anakonza pa. Yeah, bali zinthu zingapo sinanga inu mandifusa. Ile ndikamayangana maona ngati kuti amene sidanga lizokonza. Facho kuti choyambirira muone kuti munthu anaita kubwera amulandira kuchoka ku chipani cha DPP. Anabwera awalandira zimaoneka ngati kuti aini achewo chipani imene Achilima amachisiya asadamwalire atamwalira tinene choncho Achilima achoka atisiya chipani chochita kha kuti chilibe mtsogoleri. Aini achewo mchipanimo amaoneka kuti sadazikhulupirire okha kuti pakati pawo adalipo wina oyenerera otenga mpando. Koma analipo wina oti anakatha kulimbana ndi Kabambe. Abana nkhani ndionena kuti zikuoneka kuti aine achewo pakati pawopo sadazikhulupirire. Facho kuti manongonongo atamveka inu tidakhala pano tsiku lina mukundiuza ndinu nomweso kuti iya zikumveka kuti lero Kabambe akalandiridwa kucholo si choncho kumasambanjati ku chipani cha UTM. So zidaoneka ngati kuti aine achewo sidwawo Achilima atachoka aine achewo pakati pawo samaonapo mmodzi ndi yemwe akadatha kuti awatsogolere pakati pawo. Chifukwa chake adalimbana ndi ausi alimbana nawo ausi mpaka na ausi adina kuti yayi ine ningokusira. So mukandifunsa ine Deus ndikoza kuyankhani kuti mwina ziboneka ngati kuti zokonza muyangane difference imene awina nayo 636 ena onse obwera kumbuyoku ma 20 21 26 ndi 26 kuphatikiza osakwana 70. So inuyo simukuonapo some sort of staging, simukuonapo rubber stamping. Mukazaona chichewa angakhale chimene ausi adanena mbandifunsa sabata yathu kunena kuti mukaona amuna atatu onse akufuna mkazi anachira nkhulaso akuchoka ku Azerbaijan anachira nkhulaso unena kuti yayi mukaona amuna atatu onse afuna mkazi mmodzi koma amayendera limodzi mudabwepo kanthu zikuone ine ndanena kuti zikuoneka ngati amuna atatu amene kaya ni mkazi mmodzi amakhala ngati kuti amaperekeza munthu mmodzi amene amanziwa ndi kale. Sitikuziwa ngati dali drama imene adayita kukonza koma konza kuyang'ana difference komanso pokamutenga munthu kuphatikizapo chinthu chomwe sitingachithawe kunena kuti amene akuoneka kuti nawo he is the piper who is tinene kuti amene akuoneka kuti who can dictate the tune by being able to pay the piper ndi Akabambewa. Amene akuoneka kuti kakwacha ali nako kuti akhoza kuchita call the shots kunena kuti zinthu ziziyenda motani tisabise Akabambewa ndi amene akuoneka kuti komano anthu mukamakamba zonena kuti this was more of staged mukuzimva koyamba kwa ine
anthu amayankhula komano chomwe chindabwitsa ndi Akaliati. Yes. Akaliati anali secretary general. Kodi angaloliwa aja kusiya secretary general kugulitsa udindo wa secretary general kuti apange sewero limene anthu akuti ndi seweroli. Kodi ayikapo kale pa wachiwiri wachipana ayikapo? Yes. Ayikapo nda? Pali winanso amene wabwera wanyiwani. In fact, kuyambira pa upresident, deputy president, ndi ma vice president am region, kuli anthu timu yanyiwani. Komano mmene alili Akaliati acha zikozokhala kuti mina make zikuoneka ngati kuti mina sizida akuti adatuluka masanga anaonesa mokhumudwa even antumbuka namwe amalengeza anaonesa kudabwa sizida akondweretse nzomwe ndikumadabwa kuti anthu mwamanena kuti ayi ukhangati zinayi komalo anthu amachita campaign. Koma nkhani imene kumveka ina Deus ndionena kuti akuti kukhangati adasintha malamulo ena ndi ena komanso adachita reconstitute number ya ma delegates angakhale anthu amene anali ma delegates. So pamene pakudabwitsa pamenepo nena kuti kodi amene anabwera kuzavota wasn't this an infiltration of totally new faces? Kodi amene anavotawa ndi eni a UTM kapena padabwera gulu lina limene mina make adaita kubwera nalo zimene zonse ndingadziwe koma pakumveka kuti adakonzanso mayina anthu amene adavota mwina ndi amene apereka ngati upper hand kwa bambo. Komabe difference, I think a difference. It's so glaring. It's so glaring. Deus ndiyo dabwisa kuti kodi difference yaenda motani ndizeni kapena padali ngati ka drama pang'ono kamene mina ife sitingakadziwe koma chachikulu Deus chonena kuti tsopano chipanicho chikuti chapedza mtsogoleri amene wadzera chili ni mtsogoleri amene akuti wasankhidwa ku convention amene wasankhidwa ku convention tikonze chiwacho. Tsopano chipani cha UTM chapedza mtsogoleri osankhidwa ku convention ndiye kuti mphamvu zonse za constitution zimene zimaperekedwa ku UTM ngati president zachoka kwa ausi zili m'manja mwa Kabambe. Tione wina adanena kuti mmene ngati zoseketsa koma ananena kuti tiye tione tideke mmene Akabambe asenza chipanichi tione kumayata kachitule akuti mmene achisenza chipani akuti tiye tikhale maso tione kumayata kachitule. Ndimafuna ndifunse mmene zateremo what will become of Bambo Usi? Yes. Ali kumene aliko akuganiza zotani? Funso labwino Deus unena kuti Bambo Usi tsono mmene zateremo zikhala motani pachana amene ali president wa chipanichi koma anapanga chiganizo chokuti sakupikisana nawo sitikudziwa kuti chifukwa chani anapangira ganizo limenelo koma ndi munthu wamkulu chimene akuchita akuchidziwa. Tingodekha pang'ono Deus tidamva atanena kuti ayi nthawi ikakwana ndilankhulapo so tisayike mawu tisathamange tisachingire kutsogolo tingodikira tione kuti kodi ziyenda motani. Bambo Usi ndi munthu wamkulu tiyamva kuti ayankhula zotani masiku amene akubwera. Kodi ndi zimene zachitikasi chipanichi chikhabe chimodzimodzi ndi kubwera kwa Kabambe ngati mtsogoleri watsopano? Ayi Deus zoti chingakhale chimodzimodzi sizingatheke. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti UTM iyi kusintha kwakukulu olo kusinthako kudabwera kale kamba kakuchoka kwa Achilima zinthu sizingakhale chimodzimodzi. Inu ndine komanso amene akuonera ndi kumvera program imene yakandimvere tsiku la lero timavomereza tonse nena kuti chipani chija somehow kapena kuti mwanjira ina chimaoneka ngati kuti adali Bambo Chilima. So ndikuchoka kwa Chilima tifune tisafune kaya tivomera kapena sitivomera chipani chija chidasintha singakhalenso chimodzimodzi. Abwera Akabambe inde ndi dzina chabe lokuti UTM koma ambiri ndikuwadziwa ine Deus amene anali anthu otsatira chipani cha UTM anthu ambiri founders Deus anthu ambiri ndi mmene zaidera paja amasango anapikisa nawo amasango uze patro anapikisa nawo pambano deputy president sizaende. So muona kuti chipani Chidanti Malunga anapikisa nawo pampando secretary general sizaende wawina na Willet Kalonga akuchiratsu ndadziwa. So ndimanena kuti mukati muonesese Deus kodi chiyo chabwe imene ofonena chonena kuti changu tithawa Chingerezi chimene ofuna unena koma mukoza kuyangana ndine liuli chalabwera timati complexion mukayangana complexion ya chipani mmene Achilima atangochoka kuphatikizapo nkhope zimene chipani ichi chimadziwika nacho identity yache pang'ono ikhangati kutani
ikusuka ikusungunuka mwakambamo za Goliati alibe mpando mwakamba za Masangwi alibe mpando Achidanti Malunga amene ali publicity secretary nthawi inache mbuyo mwa Chilima alipo amene achinyamula chipani chipita nacho kumgwirizano watonse tonsefe tikudziwa. So mukati muyang'anisitse nkhope kapena kuti identity ya chipani yakhala ngati kuti yasuntha yasuluka yasungunuka. Ena amanena kuti identity yasintha kwambiri ifanana kuti anthu amene analipo sadathandize Achilima. Ndi zomwe ndikunenazo. Koma somehow Deus mukandifunsa ineyo munthu suwimba mlandu munthu oti wamwalira. Koma wina wache adanenapo kuti good leaders do not make followers, they make more leaders. Chinthu china chimene ine ndingathe kunena kuti munthu samakhala wabwino zonse koma tonse tikudziwa bwino umene anthu timakamba Achilima adali munthu wabwino chipani anachiyendetsa bwino munthu adali katswiri zambiri tikoza kunena kuti tikoza kulemba buku la zabwino zimene Achilima adachita ku chipani cha UTM. Chipani ichi anabweresa pa political landscape yathu kuno ku Malawi anabweresa makampeni ovuta kwambiri branding yabwino ya chipani mukoza kuona kuti anthu ambiri amene amasapota chipani ichi amasatira iwo ngati individual ngati brand other than kusapota chipani. Koma pena pomwe ine ndimakhala pasi Deus ndikayang'ana ndimaona kuti mwina pena pamene Achilima adalephera awa ndi maganizo anga pamene Achilima adalephera uwu ndi umboni umene inu ndine tikoza kufunsana tsiku la lero pamene ndimaona kuti kupatula zabwino zimene Achilima adachita kupanga build strong brand ya iwo eni ngati Chilima ngati tsogoleri koma pamene padavuta ndipo nena kuti tsiku lina ine ngati munthu nzachoka kodi iye mazatenge ine ntachoka ndani. So mkoza kuona kuti brand imene Achilima adakonza idali yawo yokha koma sana bwerese awiri atatu onena kuti awa mwina ine ntati ndasuntha ndi amene angathe kuchita zomwe ine mwina ndimayesera pang'ono. So mkoza kuonesetsa kuti zimene ndikunenazi zikuphera mphongo chifukwa chokuti tsiku la lero UTM ili ndi nkhope ngati president ya munthu amene wachokera kunja kwa chipani cha UTM sadachokere mkati komanso inu ndinu mboni unena kuti maudindo ambiri amene tikukamba pano akuluakulu apita kwa anthu akunja nkhope za chilendo zimene ndi Achilimawo sadakhale limodzi mu chipanimo. So mkoza kuona kuti kupatula zabwino zonse zimene Achilima adachita kuyichitira UTM pamodzi pokha sadachite bwino pokonza atsogoleri amene amayenera kutenga chipani chija iwo watatani atasuntha. Pamenepo ndi pamene ndikuona ngati kuti adachita brand yabwino yawo koma sidawavuta kuti akonze atsogoleri amene angapititse chipani cha UTM patsogolo amene anthu anganene kuti yayi awa ndi atsogoleri eni amene ali magazi a UTM amene amayiziwa philosophy ya UTM amene amayiziwa vision ya UTM. Pamenepo Achilima sadachite bwino. Chabwino tisunthe uchoko nkhani imeneyi ya msonkhano wakulu wa chipani cha UTM ndipita nkhani yathu yachiwiri imene ndithu tulankhula kwatsala masiku ochepa chabe patakapa zoti masiku less than 10 kuti commission imene mtsogoleri wa dziko lino achakwera anakhazikitsa kuti ifufuze za ngozi imene idachitika imene idatenga miyoyo ya anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Chilima. Commission imeneyo kuti ibweretse ripoti kozalana kuti I'm giving you by month end ya November mukhamwe natipatsa report pandu kuyandikira month end ya November kufika tsiku la lero zili pati tikozonena kuti commission of inquiry idakhazikitsidwa Deus bukamva a president amene ali ndi mphamvu zokhazikitsa commission of inquiry imeneyi malingana ndi constitution ya Malawi imakamba kuti mphamvu zokhazikitsa commission of inquiry zili m'manja mwa president. So nchifukwa muzaona kuti masiku oseaja anthu timalankhula anthu amalankhula commission of inquiry ili kuti palibe ndi mmodzi yemwe akanachitapo kanthu ngati president sasuntha ndi kukhazikitsa commission imeneyi mwamwayi adatuluka ndi kuyikhazikitsa. Koma mukamvetsera ine achewo amanena kuti adanenapo nthawi imene mwina masiku okuti imfa ija itangochitika adakamba apo unena kuti kukhala kufufuza kutatu kapena kuti zofufuzazi zichitika patatu. Koyambirira adanena kuti bwanji matupi anthu amene anamwalira pa ngozi imeneyi akafufuzidwe asanayikidwe mjani manda akuti kufufuza kumeneko ma postmortem amene adatani adachitika. Ripoti yache ilipo mboni ndi akubanja timakamba kwambiri za the principle in this particular sense amene anali malemu Saulos Chilima. So timagwira kwambiri pamene foyo tiki ndi amene ali high profile pa ngozi imeneyi. So profile wankulu kufufuza
kuti kodi adafa bwanji, chidavuta ndi chani. Ripoti imeneyo idachitika ndipo boma lidangolipira ndalama kwalipira amene adafufuza zimenezo, kupima matupi, koma kusankha madokotala amene anagwira ntchito imeneyo adasankha ndi akubanja. Cholinga chinali chakuti kufufuzako kusakhale ndi chikayiko china chilichonse. Abanja achite okha identifying anthu amene angagwire ntchito imeneyi. Ntchito ya boma ingokhala kulipira ndalama anthu amenewa. So ripoti limeneyo lilipo. Kufufuza koyamba kumene president adanena kuti limeneko. Kufufuza kwa chiwiri adanena kuti tipeza independent institution kapena kuti body. In this case adapeza ndithu ofufuza aku Germany. Ntchito imeneyi ili nkati, preliminary report idachitika, interim report idachitika, tikunka chisogolo tikudikirira tonsefe kuti tizalandire comprehensive report imene izakhale conclusive kapena kuti imene idzalankhule china chilichonse chimene chidachitika. So kufufuza kwa chiwiri ndi kumeneko. Kufufuza kwa chitatu kumene president adanena kuti akhazikitsa Commission of Inquiry imene president adanena kuti akhazikitsa. Kutanthauza kuti adalonjeza kuti pachitike postmortem idachitika, boma ndalipira, adakhazikitsa ndithu kufufuza kumene kuchita company kapena kuti institution ya ku Germany mothandizidwa ndi ma partners ena ndi ena. Zimenezo zikuchitika zili nkati, komanso potsiriza anena kuti akhazikitsa Commission of Inquiry ya kwathu konkuno ku Malawi. Ndeta unamo muli maloya amenemo, kuphatikizapo wapa mpando wa commission imeneyi ndi Justice Jaba Alide. Komanso taonamo ndithu schools osiyana-siyana, taonamo mafumu ali momwemo. And mafumu amene zidatisangalatsa ena ndochokera kunchewu kumene achilima amachokera. So ndimaona ngati kuti Commission of Inquiry imeneyi adachita compose bwino. Komanso munali anamiwa pachi. Munali bambo anamiwa. Pa zifukwa zina anatsanzika. Adamafuna kuti kafukufukuyu azilika poyera aliyesa adzimva on camera. Zikadakhala zovuta. Inu ndine ndimbone unena kuti pamachedwa ina amachedwa kuti witness protection. Nkhani is very sensitive. Inu mukudziwa mitima yathu mmene ilili, mmene inalili. Atati abwere wina adzifunsa pa TV pa wireless. Wina azinena kuti ayi chimene amalayo amafuna kumva ambiri ndi achilima adachitidwa chipongwe. So wina atati abwere aziperekera umboni onena kuti ayi imene chanali ngozi yabwinobwino, palibe chimene chidachitika, ine ndikuziwa ABC. Ndikopereka chitsanzo. Amene yuyu gulu ili limene limaganiza ngati kuti adachitidwa chipongwe angamuone bwanji. Iwe watumidwa. Ndipereke chitsanzo chimodzi. Winnie Nyondo yemwe anali kani mmodzi mwa ma assistants achilima. Pamamveka kuti ngozi idachitika akuti adalemba isanachitike akuti adalemba pa page pake kunena kuti ndidalankhula nati ni mmodzi amene ali mundege muja adanena kuti akuti there is too much turbulence. Akuti kukhala ngati ndege ija ikuuluka mitambo zimachitika zina zake kuti weather sina bwino. Inu mukuziwa feedback imene imachokera ku gulu kwanthu. Iwe choka iwe akupasa ndalama. Iwe choka iwe zomwezi zakandimverera. You understand what I'm saying? Ukankhula kuti ayi ukhala ngati zimene kuti zikhala chonje ndiwakongolesiwe mupanga ndiye ndikufunsa Deus. Tikamakambaza witness protection apite azikapereka umboni ngati umene pa gulu pa wireless pa TV dziko lonse likumva. Anthu amaona bwanji sanchita chipongwe munthu. So zinthu zimenezo zo Deus sizikadatheka. Anamiwa anangofuna kuchita sensationalize zinthu pachichewa chophweka tikozonena kuti kale timati kufuna kutamika. Tikozonena apo simikuti kufuna kutamika anthu achite akunge zina mu society kuti anamiwa ndikatswiri kapena chani literally wakana zamasewera samafuna. So zamasewera safuna zinthu zina zi Deus timangofuna kuti dziko lititame lidzikamba za ife. Koma mwina progress chabe Deus wafuna nkambepo. Nkhani yonse ukambayi Commission of Inquiry tiyambire subira pa anamiwa pomwepo. Kwa anthu ambiri adakambapo kuti anamiwa pothawa mu commission muja idakhala ngati kuti so ndi lost opportunity, aluza mwayi. For iwo Jason mmodzi mwa anthu amene adalankhula kwambiri achakwera powaitana kuti bwerani mukhale nawo mu Commission of Inquiry. Zina mwa zimene mafusa zija musamafunsire kunja, mukazipangire muti mkatimu. Inu nomwe mukhalenso mboni kuti aliyense tidamfusa ndipo mboni anthu adapereka zotsatira nziti
ndizi kuti achite enhance credibility ya outcome ya commission of inquiry. Koma ayi ndithu chichewa chomwe ndakamba Deusi afuna kuti dziko lidziapopa kuti anamiwa sachibwana safuna adachokamo. Koma ambiri pamene pajapa adakambapo kuti ayi anamiwa mwina make chimene akufuna so sakudani sakuchidziwa chifukwa okha amene adafuna commission of inquiry pano athawamo ndeti dziti chani kena kwa zila nkhulaso. Koma pomaliza ndofuna nene kuti Deusi akuti awa makosana motsogozedwa ndi Jabal Ali ngati nkhala pa mpando wa commission of inquiry imeneyi ndi okhumudwa Amalawi atapemphedwa kuti atuluke akaperekere umboni pa china chilichonse chimene akudziwa za ngozi imeneyi. Akuti Amalawi ambiri sadatuluke mongodzipereka. Akuti dziko lonse la Malawi kuyambira mmene makafunsa ku Mzuzu komanso madera ena akuti munthu mmodzi yekha yemwe anangodzipereka voluntarily kudzipereka kufotokozapo. Koma ati tonsefe timangodziwa kulemba pa Facebook, timangodziwa ma WhatsApp, kupanga ma VN, kuphatikizapo kuli makanema ena sidatchula. Akuti amene amangopeka nkhani akuti palibe ndi mmodzi yemwe wapita ukapereka information yokhudza ngozi imeneyi. Anadandaula chimenecho koma akupempha kuti ayi masiku asalawa osaposa khumiwa tatulukani mutiuze ngati mudziwapo kanthu. Tipomere pang'ono tibweranso ndi gawo lotsiriza programu yake Ndimverere. Chabwino timakambirana nkhani yokhudza ndi commission of inquiry mwina kumaliza kwake chawezi potsiriza anthu adzandire bwanji report limene commission of inquiry imeneyi ingatulutse yokhudza ndi zotsatira za kafukufuku wawo pa ngozi imene idachitika. Chachikulu Deusi nchongonena kuti commission of inquiry imeneyi tikayang'ana nkhope zimene zili mmenemu ndi nkhope zoti za ulemu wace. Takambapo kale kuti muli mafumu, tukambapo kuti wapa mpando wace ndi bambo Jabal Ali amene ali ndithu judge wa ku high court ya Malawi. So mukhoza kuona kuti anthu amene ali mmenemu muli anthu ndithu ma professors ali momwemo. Tikuona nkhope zoti zidapuma ku MDF zili momwemo. Komanso muli anthu akuluakulu amene ntchito amayidziwa. Ndi chikhulupiriro changa kuti Amalawi mitima yathu komanso maganizo athu sitiyika pa zimene ife tikufuna. Tidzatenga zimene makosana amewa atadzatiuze atatha kufufuza kuti ndi zimene zidachitika. Ndipo zimene zikazachitika ndiye sankhani imeneyi idzafike kumapeto nawo Lola Chilima ndi gulu limene adapita nalo kuti ause mu mtendere. Faya kuti nkhani imayenera kuti idzitha. Kudafufuzidwa matupi awo kodi chidavuta nchani adatulusa report imene ya chipatala. Kudafufuzidwa koyamba ndi company imene ya ku Germany sadamalize tikudikira tidzamva. Commission of inquiry ndi imene yakutsirizisa November yakuti kumapeto tikhadapeza report yake. Ndi chikhulupiriro chathu kuti kufufuza konseku kudzabweretsa ija m'matchapa Chingerezi kuti closure. Kuti aya anthu sono tikoza kuvomera kuti zidativuta tidaluza kufunika tipite ni chitsogolo tivomereze pamene zidachitika. Chabwino program imene yake Ndimverere ikupitirabe ndipo nkhani yotsiriza ndi nkhani ya zimene zinachitika uliro. Yes. Sabata yathayi pamene naona achinyamata atatuluka ndi zikwanje kuletsa ena kuti asachite zionetsero. Tinamva unakonzera zionetsero ndi zipani zinazotsutsa ulendo wa DPP, UTM, UDF, Harford anakonza zionetsero zawo kuonetsa kusakondwa ndi mmene abungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la MEC likugwirira ntchito zake zina. Ndi tinaonanso zionetsero zimenezi atakonzeka bwinobwino ena akakuyenda ndi zikwanje. Newspaper zina zimaonetsa mpaka ndithu wena chisenga chili m'manja adakhanga kuti muna andula munthu dazi. Tikuseka komano ndi nkhani zosakhala bwino. Chawezi kwa basi chinafuta ndi chani? Deusi ni nkhani yoti tonse tikudziwa kuti zipani zotsutsa motsogozedwa ndi chipani cha DPP, UTM, UDF ndi zipani zina zikuchitabe protest kapena kuti sizikukondwa ndi ndondomeko zina zimene bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission zikumati bwanji kwenikweni awugwiritsa ntchito komanso adzagwiritse ntchito. Zikumati bwanji? What are the issues? Nkhani yayikulu Deus akuti company ya Smartmatic imene idapereka zipangizo zochitira chisankho akuti sakuifuna. Komanso akukamba kuti yayi bambo Andrew Mpesi ngati chief elections officer asakhalepo chifukwa amamveka kuti ndi achipani cha Malawi Congress Party. Kuphatikizapo apo sakufunanso Mai Annabel Talimanja ngati kukhala mwakampando wa Malawi Electoral Commission. Mwana wate akuti chimo limene Mai Annabel Talimanja ali nalo ndilakuti
ndi mwana wa JZU Tembo amene adakhalapo mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Akuti zifukwa zimenezi mwa zina ndi zimene zidapangitsa kuti akayende kumsewu. So funso lalikulu kumakhala kuti kodi a DPP ndi gulu lawoli ali ndi moral standing kapena kuti ground yoti azipereka mavuto ngati amenewa poyang'ana kuti anthuwa chisankhocho sadachiyendetse akungowadandaula koma palibe tchimo lililonse limene anthu atani achita kuphatikizapo chigamulo chimene adapereka bambo Mandala Mambulasa a DPP ndi gulu lawo adapita ku court anena kuti yayi tikayang'ana zimene ameka akuchita palibepo paliponse pamene aphwanya lamulo koma mwina dandaulo lonena kuti kugwiritsa ntchito chaunzika kuti anthu alembetse adzavote nawo tingotenga NRB akakhalepo mpacha azikalemba anthu akatero achite proceed akalembetse mukandulo ozatani odzavota. So kugamula kwa bambo Mandala Mambulasa ngati justice wa ku high court adanena choncho palibe pamene akulakwitsa komano zipanizi namvera press briefing yawo na malomba natsindika neno kuti zipani sizokhutitsidwabe ngakhale abwalo adapereka direction teroyo koma amake sakutsatira NRB sakutsatira. In fact pa mndandanda wa anthu amene akuti apume pala mpesi akumake adapita ntali manja chairperson wa Malawi Commission komanso asambo amene ndi PS responsible for NRB nawonso arule basi chifukwa sakupanga zimene abwalo amayinira kuti ananena kuti zichitika ndimamvera pali wireless ina mtawuni muno ndikanema dzuloli amanena kuti yayi atachita conduct ma spot checks kapena kuti malo amene kalembera akuchitikira inenso ndenepo kundilandeko mukapita pakachere primary school anthu akulembesa pamene ndapita ine akulembesa ndithu NRB ali pomwepo ukakhala ulibe chanzika ukhoza kupita pamene paja akakulemba ndipo ukhani mwayi oti ukhoza kuvota. Izi zaphera mphongo ndamva ndithu wireless ina mtawuni mwini akuti yayi nawonso adachita kafukufuku mu mzinda wa Blantyre akufufuza akuti yayi malo amene iwo adapita a NRB ali pomwepo ndipo munthu akalembetsa apa akumachita proceed kupita ndithu kukalembetsa pa desk ya MEC. Deus pali zinthu ziwiri zimene wafuna ndikambepo niwafuna ndiyang'ane nkhani yonena kuti mukayang'ana uchimo umene akuti Annabel Mtalimanya ndi gulu lawo achita akuti makamaka Annabel ndi uchimo okhala mwana wa John Tembo koma palibe chilichonse cholakwa chimene atani achita neni mafuna cholakwa chimene achita mwina ndikubweretsa Smartmatic. By the way zikumvekanso kuti Smartmatic itu ndi ndondomeko zinazi mayi Annabel Mtalimanya adazipeza kuchokera kwa bambo ndani bambo Chifundo Kachali akuti zonsezi mayi Mtalimanja adazipeza chifukwa chakuti zili mkatikati ni nkhani yomwe ndifuna ndikapeza Deus zili mkatikati mwa malamulo anyuwane amati Presidential Parliamentary and Elections Act zili mkatikati mmenemo ndi zimene zidanena kuti chisankho chiziyenda chonchi my electoral reforms plus making provision for a runoff zonse zili muti zili momo ndeni mafuna nene mawawo Deus unena kuti kodi a DPP akamatsogolera gulu la zipani zinazi musachura DPP ndimafuna ndikopereka sanzo zipani zotsusazi musachura DPP baja amanoni nawo ayi tadikira ndinene Deus chamungo ndilola ndicholelero kwa lero lokha koma nakasama amanena kuti mumachura DPP chifukwa ndinakuongeresa koma ine siwakuongeresa ndikira Deus nene ndimafuna nene kuti a DPP 2019 adayendesa chisankho chimene chidabweretsa zinthu ndinene kuti nthawi yawo kuli MEC kuli mayi Jenasa Deus wafuna ndiakumbutse anthu ndikukumbutsenso iwe omvera kumasoonera ningowakumbutsa anthu ayiwale mwina anthu ayiwale chipani cha DPP 2019 ku MEC kuli mayi Jane Ansah amene atuluka poyera ndikunena kuti ine ndajoyina chipani cha DPP chabwino kujoyinako pa gulu anena panopa koma ambiri tinkadziwa ndikale kuti mayiwa mbali yawo ndiki iwo nthawi imene yoyo adayendesa chisankho chimene chabweretsa zinthu kusintha ndakumbutsa anthu Deus kwa nthawi yoyamba Deus dziko la Malawi wachiwiri kwa president adachotsedwa pa mpando chifukwa cha chisankho chimene bwalo la milandu lidanena kuti sichidayende bwino. Funso langa ndinofuna ndikambe nkhani yonena kuti a DPP akamanena kuti akuchita demand justice for in electoral mukayendesedwe ka zisankho justice yake ndiiti bwalo la za milandu kwathu kuno ku Malawi Deus Constitutional Court lidalamula kuti zinthu sizidayende bwino nthawi yawo ndipo wapa mpando
mpando wache nthawi imeneyo Mai Ansa ndi membala wa DPP tsiku la lero. Kwa nthawi yoyamba dziko la Malawi vice president adachosedwa pa mpando, koti idanena kuti chisankho chimene chidamuyika iyeyo ndi president Mutharika sichidayende bwino. Mukwaziwa bambo Chimulire Everton Chimulirenji adachosedwa pa mpando kuti adasanduka vice president kuchokera mu chisankho chowonongeka chimene chidachitika nthawi ya DPP oyendesa wache Mai Jane Ansa. Chachiwiri, vice president wakale Deus adabwenzeresedwa pa mpando chifukwa cha chiganizo chimene chidachitika ndi ameki. Chachitatu, kale kwathu kuno ku Malawi tinkavota mu Meyi, koma pano tidzivota mu September mukuchokera mu uchimo wa Malawi Electoral Commission. Motsogozedwa ndi Mai Jane Ansa kuti sadayendese bwino zinthu. Chachitatu, zisankho mu Meyi kupita nazo mu September zogwiza. Ndimafuna ndimalize zonsezi zidachitika chifukwa chona kuti atapereka chigamulo chija padali kusintha kwina kumene kunayenera kuchitike. China Deus unafuna kambepo pano. Kwa nthawi yoyamba kwathu kuno ku Malawi ma MP akhala pa mpando kwa zaka 6. Zimene zidachokera kuti nthawi imene chaonera kuti iyayi zinthu zidalakwika. Zonsezi Deus zidachitika pofuna kukonza mmene chisankho cha 2019 chidalakwikira pansi pa Mai Jane Ansa amene ali membala wa chipani cha DPP tsiku la lero. Mukozongochola Jane Ansa. Membala wa DPP. Ndimafuna nimalize na kuti achina na Malomba ndi gulu lawo akamadandaula akudandaula kuti Mai Annabel Ntalimanja achimwa chani pamene iwo akukhala limodzi ndi munthu amene anabweresa kusintha koseko. Ma vice president awiri, wina kunchosa kumbwezeresa, wina kunchosa kumbwezeresa. Ma MP kwa nthawi yoyamba akudya ndalama kwa chisankho timene vota chaka chino. Timayenera kuvota mu 2024 sa 2025. Ma MP akukhala panopa pa mpando kwa zaka 6 chifukwa cha kuonongeka kwa chisankho kumene anaononga a Jane Ansa achipani cha DPP. Akudandaula chani chimene alakwa Mai Annabel Ntalimanja ndi chani kufika tsiku la lero. Tunena kuti ifeti ndi information ndi history, proven history kuti Mai Ansa amene ali member wa DPP proven information. In fact, proven leadership. Deus mafuna nene kuti mukumbukira ino 2020 a DPP anakamangala kupita kwapanga ku Supreme Court. A Supreme Court akuti yayi chisankhochi mmene adagamulira a Constitutional Court zonse zinayenda bwinobwino. Ndeni mafuna ndifunse kuti akamati akudandaula iwo akamati akuchita demand electoral justice. Electoral justice yake iti imene iwo akunena ayiwala mmene anaonongera zinthu nasokoneza zinthu. Elections calendar aipotoza ndi iwowo chimene akudandaula tsiku la lero ndi chani. Ma MP akunjoya chaka cha chisikisi pano bwezi inu bwezi mukulowera parliament chaka chino koma akuchedwesani akamawesa mu parliament 2025. Titokoza kwambiri kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvetsera programu yathu lero yakanimverere. Nkhani zimakhaza mbiri phokoso lochepa. Tibwera kusabata mawa ndi programu ina yakanimverere. Dzimanga nomulija Deus Sandram titokoze bambo cha West Banda kuti tinali limodzi programu yathu lero. Kufikira nsabata mawa ndingoti mwakoma nonse zikomo.